dore twaje wasaze mbwira yuko turi bukeshe byo gutaha ubimbaze ikumye kishoboye gushaka n'ikibuga ndagikwata mu gifu n'ibyanga naho ndahahaza DJ twanamupesha tukagura akantu maze akaduhereza shaka with the bass maze feeling the grace get grace shaka with the bass go get bass maze feeling the grace get grace aho kwifata nkonjesha yari nacagutinya kiraha niyo mpamvu byashyizwe ijoro ukwire kure twako kindoro ngaho gendana na DJ gawe ureka amatara kwatse tutunyagwa se shaho reka nkuremo kamwe ntabwo ari ubimenye sha ubwo nateguye ariko kankuremo kamwe nkatamire numve ukuntu bimeze ntabwo ari ubimenye ntabwo ubimenye kamwe karabaye tu ntabwo abimenye Joe. Nawe warakenyesa umufana sha. Karibu SUNZU. Cyaje gose kiri. Ari za Cyangugu. Niko yi. Muri guma mu rugo se yameze amabara aguruka iyo za Rusizi. Aha, umugabo wese ko usigaye baguruka nyine. Rubanda barakabya koko. Bashakabya se ko baguruka. Urabe. Ujije ni ikintu mbaje humu. Aha. Asanga ari abaturanyi bakaranza gasake. Rubanda barakabya koko. Niko yi. Karitse mu twenda yize. Nta wabasha kwigondera inusu y'inyama zibuguma none ngo agasake. Kambesheje. Niko yi. Nese nkubeshye. Nanjye usanga ndi kwiyebera amakuru tu. Ngwino tuyarebe. Niko yi. Shamba ko sari n'abakaranga. Ntago bakaranga ngo impumuro yambukiranye igere Kicukiro. Amakuru byo. Ayo wowe wasanga barazanye abatetsi bakwe mu Butaliyani. Abana barakabya koko. Ese nkubeshye mwana. Cyakoze impumuro naheruka gakeri iyo ngiyo. Za 2019. Oya, nera nabi. Akose mwana ubundi hano hafi n'ahantu wakura ikinyameke ngo tube twisomera. Simba se sha wagumure umodeli nanjye dore nasigara nisetse. Simbuka nyine ugashike nyine ukazane. Simba se nyaruka. Mfite ndatemeza code yawe. Sore wanjye afite ibyuma rwose. Koi. Asa impumuro. Amasoro muri televiziyo se kandi. Impumuro ni muri televiziyo bahumujera. Nongera kavorime numve neza. Rubanda baratsimba koko niko yi. Mufana mwetu si ya papa ana nkahumurirwa televiziyo zihumura inyama gute
nanjye mutegereze nde. Oreye umuderi je n'iki mbwa y'icyaka hano arobize kabisa icyaka nayo maze iminsi mfite bamanza nikure Ako duje hano mperuka kurya inyama ryawe. kera iyi covid wumva itaraza nibwo mperuka inyama tu. Nzanira agasahane va muri ibi. Nzanira agasahane ibi. Isane yawe wa mugabo. Haze ko muheruka kurya inyama ngo ryari? Iyi covid wumva itaraza. Banda barakabya koko. Reba mo hari amaze kudownloading inyama. Ngo? Reba mo hari amaze kudownloading inyama. Reba mo hari. Mugabura. Sha. Unyice surprise gakorwa no muro. Ngerera vuba. Aho gukubwa no muro se sinakubwa n'inyama. Ngerera vuba. Singiza. Abaga ngo abandi narakwimye da. Ndaratsimba ko. Rwanda ahubwo muradownloading. Neza uradownloadinze gutya. Urazibonye gutya. Izizo nizo kabisa. Ego. Girira asidi koyi. Sha. Action. Hanya nkibaza imifuniko iba muri televiziyo gute. Mambo wa downloadinze wa mugabo. Ntacyo nanjye ndaje. Ngaho sha. Jya ku nyama zidownloadinze sha. Ukuntu tudownloading. Kuva kuri guwa hejuru yo ngiyo. Bicyanga kabisa. Nubuhura. Niko. Uradownloadinga koko. Haze buriya. Ariko turabisubiramo. Ahubwo uretse numve. Haze kundi bitegereza hirya iri habaye. Ntacyo. Bijya ku downloadingana. Hara hirya surashaka. Ntacyo. Umesha. Ibimaga ibihene ibiki. Wayikaranze neza kabisa. Manota ndayaguhaye. Chambije cyanga. Rwanda barakaranga koko. Karanga nyine. Ndahakira. Sha. Igira uti umbishe cyanga ariko wa mugabo. Haze. Sha. Iyi niyo kabisa. Sha. Umbishe cyanga. Rwanda bararya koko. Icyo cyaro original kabisa. Sha. Kabisa pe. Ya pa. Umuntu abasha kuba yafatara aka kandoro batsengereye Cyakoze. umuntu ariko yamanura Ngaho jyana imyandoro yawe. njyana imyandoro Jyana ubutaha ntuzongere gutuma downloading. sha ni kabisa pe Zari ziryoshye kabisa. Niko ye.
abana bazi kwenga koko. Barenga bishicyanga iki nicyo bita ikinyampeke. Niko yi bonyesha bishicyanga zari ziryoshye kabisa. Ntabwo cheers. Salam. Aho simba sazi ese. Ahubwo se abantu basigaye barari cyangwa ubwo bakabyukira i Kigali se. Duji, njya twatubona mani badusoje. Ako ntabwo ambwiye asanga ari cyangwa. Yari surprise wangu. Yari surprise wangu nakubeshya. Surprise ko. Ahubwo mbwira nkuzanira ubugari urenzeho. Nzanira uturere nangwa imirenge. Ubugari bugira amatiko. Nkawe wa mukaritasi. Iyo kuvuga biza kuba ari amadolari wa mugabo. Muri Bill Gates. Wa mukaritasi. Shambarika nkubwiza ukuri. Nawe iyo kubeshya biza kuba ari amataje. Ubu ufite stita wa yose. Mbesai. Kani mwera mwihorere. Cyahise ko ari ubwanduro bw'amafuti. Aho muzo umuntu ubeshya nka se uri umwuzukuru wa se muhanuka se. Umusore wawe ni inzobere mu kubeshya. Gute se mo? Inzobere kabisa. Ndi cyangwa gushaka ikiganiro mugira. Ese wagiye Ese wacha hemwa. Arenze kuri Wibaza icyaha. biranza urabibi. Badufungiye mu rugo ngo urajye icyaha. Ya papa. Pasi zingira. Akumana njo narenze hayo wangu. Yago tabuye na dikase. Amavubi ibintu ngo ari gukora. Nose yandaje rwana. Yo Si yandaje rwana. Sha. Akunda. Yagendaga ariko. Ma twatsinze da. Shanga amavubi arimo arashwanya kuri ibi ari kumva ngo twitwaye neza. Arimo arashwanyaguza. Ngo arimo arashwanyaguza rwose ibintu bimeze. Amavubi yabikoze. Yejeje undi guhura na kara gakipe ka Gine. Muri n'amavubi yakoze. Sinumva. Sida. Ara mutipa zo zambaye isi. Ute woka. Ire yasubye mwayibonye. Somese. Ariko buriya ntiziba zirimo za dawa z'inyamirambo. Burasa. Sha. Yararimo abikora. Ariko uziko niko yi. Okay. Kandora yide hano. Akira kandora dosone mandozi. Nako. Zano za dore. Makamani cyo mwako nari meze fo bya pari mwa. Araye ntari. Muri iyi minsi biba bimeze nabi. Naraye ntari. Abimeze nabi. Arabyo biba bikaze. Guma mu rugo gufana amavubi agarukira hano haruguru ka Gatuna. Nako. Ukuntu match ejo yari imeze. Match? So original. Match yari ryose rwose. Bana salade. Kamene neza. Naho bundi nikoyi. Ahanga mwanzabira akazi. Shaka gusije mwigira byose muraguze inde wawe. We. Dampira inkweto zatangiye kujabuka kuko nta nakibasha kuzifunga DJ yadufashe bugwate
nanjye sinkubera iruhande ushaka n'ikibuga ndagikwata mu gifu n'ibyanga naho ndahahasa DJ twanamupesa bikagura akantu maze akaduherezamo ukwifata ngo nkonjesha dore nacyo gutinya kirahawe niyo mpamvu byashyizwe ijoro ukwire kure twakwebye indoro ngaho ugendana na DJ gawe ureka amatara akwatse fata hasi babe fata hasi we manuka fungaza muko fata hasi babe fata hasi we manuka fungaza muko Murazi gute